Moien, ech sinn d'Eleonora Molinaro, ech sinn Tennisprofi an ech hunn dësen Challenge fir iech. Dofir braucht der en Tennisball an e Basketsball. D'Zil ass et esou laang wéi méiglech mat deenen zwee Bäll ze dribbelen an z'iwwerkräizen. Esou. Oh nee, eng Minutt 40 un iech. Bei menger nächster Challenge geet et drëms wärend 30 Sekonnen esou vill wéi méiglech Jumping Jack ze maachen. An lass! Dräi Stéck. Lo ass et un iech. Ech wënschen iech vill Spaass a bleift gesond doheem.